Naimbag nga rabi tayo, kada tayo amin, kakabsat ken Kristo, pagkimanan tayo manen, tadta tayo amin dito yung agpuy-puya, no? Dagiti kakabsat, nga nakatunin, kablawan kay man ti naimbag nga rabi iyo, ti grasya, ti apo, ken tumad ta kumakada tayo amin. Ket, again, welcome kada to'y Lifeline Locos natin. So, it's been a 1 week, no? Di tayo nakikita, but thanks God, tadta tayo amin tatta. And sakpay man ti amin, inakman ayaban ni Brad Aldwin, makasama tayo mo tatang rabi for the opening prayer. Sige, kararat tayo kakabsat, tayo talikte dating ramit tayo. Dawaten tayo iti Holy Spirit, makikada-kada tayo, namang tulong kada tayo iti panakaawat, and nagdyusan nga sirip. Kararte nga rod, amami nga nasantuan, ken managayat, gyamang kami Apo Diyos, itatang rabi, da kami manin Apo Diyos, tapnon makapagtutungtong, O Lord God, babayan Apo Diyos, iti nasantuan nga sasaom, ket at pakumbaba kami Apo Diyos, iti sangwanam, itatang gundaway, dalusam Apo Diyos, dagiti basbasol mi, tapnon may kari kami, Apo Diyos, nga masideg ken agdengeg iti sasaom ket dawaten mi nga rod iti Santo Espiritu Santom tapnon makikadda-kada kami nga mangi binsa-binsa Apo Dios mangtulong nga mang binsa-binsa iti saom kada kami ket tapnon iti kasta daytoy nga sasaom Apo Dios isu ti agbalin nga taraon mi iti biag ken isu Apo Dios iti mangidalan kada kami iti pamati mi ken panagtulnog mi ken ka. Nagyamang kami Apo Dios iti biag iti tunggal maysa kadagiti agbuybuya ket lukatam Apo Dios iti spiritual nga senses mi Apo Dios tapnon awat mi iti saom Apo Dios nga naimpapuswan Lord God. Ket dawaten mi met Apo Dios iti napintas nga connection tapnon mawatan mi iti naimbag daytoy nga diskusyon Lord God iti sasaom agyamang kami ket sika Apo Dios iti may daydayaw iti nagbabetan mi ket pagrukbaban na ka Apo Dios italik mi amin dagitoy sika Apo Dios iti mapadayawan isublimi ken ka iti dayaw gloria ken panagyaman tinagan ni Apo Jesus amen. Okay, so good evening kakabsat. Iti napalabas sa lawas, ti topic ko tayo kat datay may panggep laeng ken Apo Hesus Kristo nga isu na iti silaw tayo ket itang oras kakabsat ti topic ti topic tayo ket ito nadya may panggep ken Hesus Kristo akas tinapay ken biag ket tapno mapauneg ti intay pinagkaawat kadatoy topiko tayo, dumngeg tayo amin, kada kitay sharing to, dagitay finalist tayo. So nakagasgasat tayo tatang rabi because daan tayo man iti talo nga panelist nga isu mangilawlawag ken mangipauneg kadagiti sasaw ni Apo Hesus Kristo kada tayo. Ngem sakbay man ti amin, awagak man ni Brad Aldwin, naman met iyam ammo ti bagina. Brad Aldwin? Okay, naimbag nga rabi kakabsat ken gagayem siak ni Aldwin Sagusyo taga Dumalneg ken may saak nga nasawaan ken addaan iti maysa nga anak ket itultuloy ta nga rod iti agdengeg ken mangawat iti sasao ni Apo Dios kakabsat ken kablaawak man dagiti contacts nga agbibuetat ta diti Dumalneg kastamat dagiti batchmi agbuybuya ken dagiti kapamilya naimbag nga rabi kakabsat. Okay, thank you. Okay, thank you Brad Aldwin ket atapay may isa no nga panelist tayo met na tayo nakalaplapsat awagan tayo ni Sis Mards.
Good evening kada kayo amin kakabsat. Siyak ni Marjorie Sagosyo. Ti kakaiso ng wife ni Brother Aldwin. Praise the Lord. Kablaawak man, digiti awibuya. Digiti estudyante nga BS ko iti MMSU. Hello kada kayo amin. Kasapay digiti contacts mi ditoy. And also digiti antik ita dingras, antilisa na mag-arabiim. Thank you for watching. Kan kada kayo amin kakabsat. Thank you, Sis Marge. Okay, so may katlong panelist tayo. Siyempre, tayo karubak dito. Okay, so awagan tayo man ni Sis Annie. Naimbag nga rabii kada kayo amin gagayom ken kakabsat. Once again, it's a great privilege nga adda tayo man amin dito yan. Tapno iti kastakat makapag-learn tayo. Ngam umuna kayat kung kablaawan dagitay contacts ko dito Phil Rice, da Razel, da Dana ken dagiti amin nga agboy-boy itata. Welcome once again kakabsat kada iti Lifeline Ilocos. Thank you. Okay. Okay, thank you. So nakita tayo talo dagiti panelist tayo tatang rabi. Okay, so ti topic tayo ni Jesus ti tinapay ti biag or in the English kunana Jesus the bread of life. Okay, so naadaw na ti scripture tayo ti San Juan 6:35. Okay nga so adaan tayo ti talong guide questions tapno iso ti guide questions iso ti agbalin nga guide tayo as we continue to deepen iti panakaawat tayo nating sasaw ni Jesucristo kada tayo. Okay, so ti umuna amin nga guide questions tayo netoy kunana toy ni Jesus ti tinapay ti biag ni Apo Jesucristo laeng ti pudpudno at tinapay ti biag. Ana dagiti may mangipaneknek nga adda kada tayo ni Jesus at tinapay ti biag. Ket awagan tayo man dagiti tayo nga iso ti mangi paunek kadagitoy nga nito muna nga guide questions tayo. Ket yunakman netay wife ko ni Sis Annie. Thank you, Brad Nathan. Dati napintas dati challenge question when no guide question number 1 tayo aya kuna na dito ni Apo Jesucristo iti pudpudno nga tinapay. Napanunod ko kadati nga sa ludsod at baka di pa iti sabali nga tinapay. When iti kinaagpoy sana nagamin gagayam ken kakabsat ayaket mabalin ngamin nga adadagitay pangalalan tayo iti satisfaction tayo kas kanyak hindi yun unana idihan ko pinamamo ni Christ talagang I was trying nga sapulan iti panakapnek iti naduma-duma nga aspect ngam idinamamok ni Apo Jesucristo nakita nga talaga iti ayat iti maysa nga Diyos nga oray no adu dagiti naglabasak nakitak na inarakop na and I think iti maysa nga makakitaan nga iti maysa nga tao ket adda ni Cristo ken kuana ket isu deti pannakapnek deti satisfaction nga kun tayo. So napanunot ko nga no di maysa nga tao nangan ket nabsog han isunan nga agbisinti ngamin no mangan man isu na mabalin ngamin nga irwarnan wenno ti ipasublina ngem nakita itoy nga nugayam ti maysa nga pudpudno nga namati ket inawat na ni Apo Jesucristo makita nga talaga nga mapnek isuna haan isunan nga agdesire iti dagitay banag nga kaslang kumati material things it could be dagitay banag nga i-desire ditoy lubong and I really praise the Lord nga nariknak dayti kakabsat babaan iti pannakaadaan ko iti personal nga relationship ken ni Apo Jesucristo. So DJ Laang kakabsat. Okay, so DJ tayo. So Jesus is our satisfaction nga talaga mat. Okay, so nagdakada tayo talaga mapnek hang agsapsapol ti sabalin. Okay, so awagan tayo mamapay ni Brad Aldwin. So inti
mangiburay met no nati kapanunutan na kadatoy nga banag. Brother. Para kanyak met kakabsat, iti saludsod nga ay ti umuna nga diskusyon ti topic tayo ni Apo Hesus Kristo laeng ti putpuno at tinapay ti biag. Anna dagiti mangipaneknek nga dakada tayo ni Jesus at tinapay ti biag. At nakitak dito yung absat kat ti maysa nga tao nga daan iti daan ni Jesus iti biag na ket makita ken kuana iti nasantuan na biag. Sa anen nga isunag bibiyag iti basol ken kang runan na adda ken kuana iti panagbisin ken panakawaw iti sasao ti Dios ti sasao ti Dios na nasken unay iti nakaawat kang kuana wenno imawat kang kuana akas Dios ken mangisalakan ti tao nga daanan ken ni Hesukristo ket nananay ken kuana iti panakabalbaliw iti panonot iti ugali ken iti prioridad. Maiyari ko man iti bagi idi jakpay nga namamo ni Apo Jesus detay mapupaak detay amamaysak iti inaramid ni Apo Dios kanyak daydi ngamin panunot ko daydi dating panunot ko awampay ni Apo Jesus iti biag ko. No anya DJ kayat kon daytay mapanunot kon ison ken kastapay DJ ugali nga adda digiti ugali nga talagang madi ken kastama DJ prioridad ti biag ti amok idiket kailangan na talaga ti kastoy nga tapnon umasenso iti biag kailangan iti agtrabaho ana laeng tapnon magunod iti dreams kasjay ken kastamet kailangan iti panagtalag iti bagi kasi daytoy ngamin ti maysa nga pang angal alilaw ti kabusor at talit ka lang iti bagim saan mod nga DJ han nga DJ bagbaga ti Biblia nga at talag ka kan Apo Dios commit mo dagiti amin nga planom tapnon magunod mo iti ay iso na iti mangi yaplikar wenno mangi pang balegi mangited ti balegi kadagiti nga plano. So DJ kakabsat, kailangan na talaga iti panagtalag, kailangan tayo ni Apo Jesus, akas tinapay ti biag, ta iso na iti mangiturong, iti biag tayo nga gusto kan nasantuan. Okay, so nalawag din baga ni Brad Alvin aya kakabsat nga najay ti tao nga nakaawat kini Hesukristo when naawat na niya tinapay nga nagapo kini Hesukristo ket talaga nga makita na niya pinag-change niya perspective ti may nga tao. Okay, so no idi ket pagtrasantay lang ket bagita yung the moment that we receive Christ in our life ket niya nga talagang masursuro tayo mutten i-commit amin nga life tayon, even yung desires natin kay God and makuna tayo nga DJ plano tayo tibiyag ket we always seek sa ano natin kay Hesukristo na ijay. So nalawag ijay nga talaga nga mag-iiba or mag-change na yung perspective ti may sa tao. Okay, so awagan tayo mampay nga rod mo ni Sis Marls nga no napit may buray na takada tayo matkakabsat. So madaydayon na Apo kakabsat nagpintas laon ni dagiyan na ibagayo aya. So kanyak mot nuyari ko lang kumadete may isang special amakan. Aglalo no na imas nadadumagat daywom pay no ayan na dijay nga makan. So ma-relate ko mat dete kini Apo Dios kakabsat. Taore siya iti personal nga biag ko nakita ko mat di difference. Hindi awampay
iti ni Jesus Christ kanya ken compare idi inawat kon isuna ket since inawat kon isuna nariknapan jud kakaiba nga joy wenno excitement iti heart ko DJ willingness ko nga everyday nga ma-feed kanyak DJ nga tinapay. So in short kasla da detay longing ko nga everyday ket kahit ko nga maramanan DJ nga naisang sangayan nga tinapay. So ito'y na-recognize ko nga talaga DJ I'm looking forward nga everyday ket ikanak ni Apo Dios iti talaga nga DJ panakapnek ket daytoy nga panakapnek mabiro kan laeng keng kuana babaen ka digiti sasaona. Isa nga praise the Lord kakabsat ti tinapay nga talaga nga ijijaya ni Apo Jesus ket mangted iti biag. Han nga isu iti mangted iti diti pakabisinantay kuma nor arigan deti ket mangted iti panakapnet. Jay lang sir. Okay, so thank you Sis Mars. Okay, so nandun talaga na satisfaction. And no naramanan tayo nga talaga jay bread nga po kini Jesus Christ. Kada jay sapsapulan tayo. Okay, so nakapimpintas launay. And it give us also joy and excitement every day nga isu na disisik tayo. Okay, so ti may kadwa nga rod nga guide questions tayo mo at ngitay pagsaritaan. Ket natin kunan nga ti umasideg ken ni Jesus ket saan mabisinan. Sa sinuman nga umasideg ken Jesus ket saan nga mabisinan ana dagiti kangrunaan nga aramiden tapno saan ka nga maiyadayu ken mabisinan. Kasunod nga maliklikan dagiti naduma-duma nga offer ti lubong nga makan. Okay, so very challenging nating guide questions tayo. I know na babaen ka dagiti pinangbinsa-binsa ka dagiti panelist tayo ket mas mapunig tayo natoy panakaawat tayo. So na mga rod awagan ni Brad Aldwin tayo so mamet ni mangiyo na nga mangi binsa-binsa. Okay, kakabsat nakapinpintas na iting saludsod. Ana dagiti kang runaan nga aramiden tapno saan ka may adayo ken mabisinan. No malagip tayo di muna nga topic. Di Shakti poon da kayo ti sanga. Yari ko madijay kakabsat nga kas may sanga-sanga talagang agtalinaed yan ti poon kas jemot iti ti kailangan nga aramiden nga agtalinaed daklaen ken ni Apo Jesus akas Diyos ko. Ti ngamin Diyos ti ngamin Diyos nga ibinsa-binsa tayo ti pagiging Diyos ngamin jay Lordship ni Christ iti biag ko ket nakasisisita unay inawat ko isuna iti biag ko tapnon agtultuloy jay pinangidalan na kanyak iti nalinteg ken nasantuan nga biag kadaytoy iti awis ni Apo Dios kanyak agbalina nga agbiag iti nasantuan ken nalinteg ket dijay ti maysa nga makitap nga kangrunaan nga kasapulak tapnon sa anak nga may adayo ken nagtultuloy jay panagbisin ko nga mangammo iti panggep ni Apo Jesus iti biag ko. Ken deti may kadua kakabsat kasanom nga maliklikan dagiti na duma-duma nga offer ti lubong makan. Ado dagiti offer ti lubong nga makan ngem dagiti jay ket saan nga pudpudno. Lumangang kakadagijay awan DJ panakapnet. Ket nasawen nga awan iti adda diti lubong nga makapennekken ka oray man ado ti sanikwa oray man ado iti ijijaya ti lubong mabalin nga mangsiwaw iti panagtudnog ken Apo Dios
Ngayon saan na dagit jay ti rumbeng nga kitaat. Nalawag jay kuna ni Apo Jesus kuna jay Biblia nga fix your eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. At nakasisisita unay jay importante nga dapat talaga jay gayam ti mentalidad ko nga at daanan kanyak tapnon sa anak nga may turong iti sa bali no diket DJ at tuloy DJ pa ng surot ko kanay Apo Jesus. Ilang absent. Okay, thank you, Brad Alvin. Kasi napintas na dyan, yung baga ni Brad Alvin that we have to fix our eyes to Jesus. Nakapix nga talaga, but hindi tayo pulos mayaw awan. And badi tayo agbirok isa balin doon, tilang birbirokan tayo kat ni Apo Jesu Cristo. Okay, so awagan tayo mamat ni Sis March 5. Ngay so pa ti magnayon no ti naibagamat ti husband na. So diti tayo nga dagiti kang runan nga aramidan tapno sana mayadayo kan mabisinan. Very practical kakabsat. No mabisin tayo, masapol amangan tayo di kadi. So iti makan makunapay nga essentials. So no essentials ko na tayo, iti physical nga bagi tayo diti makan kahit nga sawan nga narigat agbyag no awan dijay nga i-intake tayo. Kat iti mat spiritual nga aspeto, no awan mat iti word ni God nga i-intake tayo, kasano nga rad mat dijay estado iti spiritual nga panagbiag tayo. Kasano ba nga maaramid daytoy tapno hantay nga mayadayo. Masapul kakabsat nga tunggal may sa kada tayo kat adda diti quiet time nga makuna. Muna diti pa nag-spend tayo iti time tapno nun makisao tayo iti Apo babaan iti Biblia. So aglalo itat ta, di ba? Ada tayo iti generations iti diti digital age. So mabalin ko na tayo kat awang mo ti Bible ko kuna tayo. Actually ada mo iti cellphone tayo. So mabalin nga aramaten tayo dagitoy, ag-download tayo kadagiti Bible. Tapno nun ore anad titi ayan tayo. Makapagbasa tayo latta tapnon awan iti rason. So amin dagitoy ngamin kakabsat iti quiet time tayo iti ngamin nga maamuan tayon dagiti instructions wenno kayat ti Apo nga ipaobra kada tayo ket mabalin nga maliklikan tayo dagiti madi nga decision tayo ket ditoy sumaruno nga question na nga kasano nga maliklikan ti offer ti lubong. No dadumi ang aming kakabsat kat nakakita tayo ng aming kadigiti offer iti lubong nga talaga. And these are very deceptive. Very practical examples kat kaya tayo ti bumaknang. No daduma agasawa tayo latan na be practical kung kunada nga rad kakabsat. Kat no sunggaban tayo latta dagito yun, nalablabit mat lang nga in the end, hanggang tumot lang nga naragsak. Nalabit nga da iti financially kung mga nga ada ka iti financially nga stable ka and yet baka hamat lang happy deep inside. Iso nga nakaim importante kakabsat nga diti offers iti world. Masapol nga talaga nga gwardyaan tayo digiti matmatatay ti offers ti world. Ako na nga ijay Mark 8:36 nga ananong nga rod oray ma-gain mo iti sibubukal alubong ngam no mapukaw mo met ti kararwam. Kuna na ijay kakabsat iso nga let us be ditay dumawat tayo at talaga iti guidance nga gapo kina Apo Dios tapno iti kasta ket hantayo nga ditay may stumble wenno hantayo nga maitaklob kadagiti banbanag nga mabalin nga pagbabawyan tayo matlaeng. So DJ lang, sir. Okay, thank you, Sis Mars. Okay, so ianak lang din yung baga ni Sis Mars, i-emphasize natin yung food is very essential. Talaga mat nga DJ. Ngam kunana mas essential pa ni DJ word nga isumot ti mang DJ spiritual tayo and we can di tayo mabisinan or will be full kapag talagang nagka-quiet time tayo because through our quiet time ay nandun yung instruction. Okay? Nigad kada tayo. And kunana pa'y
we need to fix our eyes, okay, to Jesus. And through that, we'll be able to avoid yung offer ng world. Okay, so nagpinta saya, kakabsat. So awagan tayo pa, ito may isa ni Sis Annie. Sige, so i-share ko mat kada kayo kakabsat iti kapan panunutak dahil po kaya nga iti may isang umasidag ken Apo Jesucristo ket saan tun pulos nga mabisinan. So I remember DJ siguro first year iti spiritual life ko, spiritual journey kakabsat nga talaga nga iti masusurok iti quiet time. Mariknak nga talaga nga kaslang mabisbisinanak nga kanayon iti sasao ni Apo aglolong nak nga talaga nga mamamok pa iso na in a very personal way. Ket siguro kadagiti kakabsat nga nabiit pa nga nakamamo ka ni Apo Jesucristo. I believe nga makarelate kayo kadati nga ibagbaga. Ngem kuna na nga iti akat adadagiti panulisog. Tauri ni Apo Jesucristo nakitaan tay iti Bible ket he was also tempted by Satan. So nakitaan tayo adadagiti temptations nga in-offer ni Satan kani Jesus Christ. May isa kadagiti nga temptations ket dete anat ko na diyan nga no anya manapandi iti tuktok iti hilltop ko na hindi nakita da no anya dagiti amin nga makitam ditoy ko na if you just only bow down and worship me, itid ko amin dagitoy. So haan nga lingid kakabsat nga iti tao ket I think it's his natural character nga talaga nga ag-desire kadagiti adda iti lubong kas lang tiniibaga ni Sis March itatay nga iti pinagpa baknang dagitoy ket awan siguro nga talaga mo iti tao nga kayat na nga forever nga marigata no wano detay awan iti improvement iti life na. Nga very clear kakabsat that iti lubong ket kailangan tinga talaga nga kitaan amirisan tayo nga nasaya at no dagiti ba of offer ni Satan ket talaga nga makadeceive dagitoy kada tayo. So anya dapat ti aramiden, anya ti dapat aramidek para kanya ket kunan ni ijay 1 John 12 1 John 2:15 kuna na dito nga do not love the world or anything in the world kuna na. So ibig sabihin kasapulan nga talaga nga di ko na ni Brad Alvin itatay nga I should fix my eyes on Jesus. I should fix my eyes on things that are for eternal. Haan nga dagiti hanggang ito'y rabaw lang tidaga. Siguro no idihanak pa nga nag-grow kini Apo Jesucristo talaga nga adu dagiti tarigagay ko mat adda iti promotion iti trabaho kayat ko nga dagiti anak ko talaga nga di ag-perform da iso that adda iti kalalaingan kasi ko ma or dagiti material nga banbanag but haan met nga agad-agad kakabsat ngem babaan iti yuuneg iti relationship ko kani Apo Dios iti inaldaw nga pinag-quiet time ko mas lalo nak nga mas naging amok di kayat nga talaga ni Apo no anya iti kayat na para iti para kanyak. Iso nga daytoy iti nang iturong mat kanyak nga unti-unti nga talaga nga no anya dagiti dati nga perspective iti life ko unti-unti mat lang nga talaga nga nabalbaliwan daytoy nabalbaliwan iti puso ken nabalbaliwan iti kapanpanunutan. So DJ kakabsat. Okay, so thank you Sis Annie. Okay, so nagpintas na yung bagana. It's just na naman, it's ni reality ako na ni tatay nga ado kadagiti tao nga desire sumati nailubungan but we should always be reminded by yung 1 John 2:15 kunana do not love the world then we need to fix our eyes on Jesus nga talaga and through that as we continue to walk king kuana o masidagtay king kuana ket di tayo masapulan di usto tinapay ket di tayo mabisinan and therefore hante nga basta-basta desires mo kadati dagiti desires ti lubong. Okay, so hintay ti may katlo nga tay tata guide questions tay pay DJ kunana ti mamati ken Jesus ket saan mawaw. Okay? Ti mamati ken Jesus ket saan mawaw. Ti mamati ken nagtulnog ken Jesus ket addaan ti
panakapnek ti biag. Kasanumpay nga may pauneg ken mapatibker ti panagtalek ken panakapnek mo ken Apo Hesus iti aldaw. So napinta sa pagsaritan tayo dito ket awagan tayo man ni Sis Mars nga isupay ti mangilawlawag met pay kadating nga may katlong tayo guide questions tayo or challenge for this evening. So diti challenge nga kasano tayo nga mapaunag kan mapatibker kun nanati pa nagtalagkan pa nakapna. May sa diti kakabsat diti ni-share ni Alvin itatay nga DJ remaining in the vine. Takuna na nga rin DJ John 15:5 nga if a man remains in me and I in him kuna na he will bear much fruit. Apart from me you are nothing kuna na ni Apo Diyos kakabsat isong nga no diti kayat ko umunog no kayat tayo umunog tayo DJ mapatibker pay DJ relasyon panagtalek tayo iti Apo masapol nga diti ket hantayo nga suminsina iti sidong ni Apo Diyos masapol nga diti nakakapet wano nakakamang tay lata kang kuana tapnon ti anyaman nga aggapo kang kuana ket agdiretso nga umay kada tayo kakabsat. Masapol nga deti nga relationship kung kuana ket nga maputputod no nga maputputol. Taan na bati serbi deti isa nga kakabsat nga naputulan. Awan to ti pagbanagan na no di malaylay ket pagsungrod ton. Isu nga kas may isa nga anak ti Dios masapol nga exercise deti noon ang nagpay nga intimacy tayo kung kuana babaan iti panagbasa iti sa saona iti inaldaw. Kasi awan mo't iti awan iti pakaatiwan tayo kakabsat no aramidon tayo daytoy. Diti pa naka-i-apply may sapay diti nga nasken nga hanlang nga basa tayo lang nga basa no hantayo mo't nga tong palan. So kuna na ijay Santiago 1:22 kuna na ijay nga saan nga umdas nga dumngeg kayo laeng babaan iti aramid ipakita yo ket di nga dumngeg kay iti sao. So napintas mo't iti dumngeg agbasa ngem napimpintas pay no buyogan tayo iti aramid. So daytoy digiti mabasbasa tayo hanlang ko mga agtalinaed pay kada tayo. So aramidon tayo kun may sapay i-share tayo mo't iti pada tayo nga tao tapnonon iti kasta hanlang nga tayo iti mapmapnek no diket di pati pay dagiti tattao iti aglawlaw tayo dagiti gagayem kapamilya tayo isumamot ti may nga purpose dagiti nga obraan tayo kakabsat tapnonon iti ayat ti Apo ket hanlang nga agreement kada tayo no diket di iti entero nga sa nga lubungan. Iso nga DJ para kanya nasken talaga diti deeper intimacy ken panagtalinaed nga nakakamang ken ni Apo Diyos. Okay, so deeper intimacy DJ ni Sis Mars and in-emphasize na DJ we need to exercise and apply and as we apply DJ kailangan i-share tapnohan lang agtalinet kada tayo pero marik namit ti daddo mapay okay may yasidegda mapay kini Apo Hesus Kristo. Okay, so awagan tayo mapay ni Sis Ani pagsublian tayo ti entablado. Screen. Okay. Uri syakit umanamo nga DJ imbaga ni Sis Marge itatay nga DJ pa nakapaunag iti relationship ko, personal relationship ko kani Apo Hesus Kristo. Kasmat lang iti may nga gayam or friend nga gamor nga agi-spend tayo iti time kanyada makatkatungtong tayo mas mamamo tayo matlaeng ni Apo Hesus Kristo. Ket itoy makunak nga talagang one way tapno iti kasta ket mas lalo pay nga dagiti malalearn tayo iti pinag-quiet time, mallearn tayo iti pinag-Bible study wenno kaslang dati lifeline nga adu dagiti malalearn tayo napintas nga talaga DJ mai-apply tayo kasi kunan na nga rod nga no haan tayo nga haan tayo nga mai-apply dagiti mangmangagan tayo ket hanggang knowledge lang iso na. So anat ko na pag numat daytoy ket may aplikar tayo itinaldaw-aldaw ti pinagbiag tayo daytoy ket agbalin nga wisdom so agbalin tayo nga wise kadagiti decisions tayo.
So, ti maysa nga kita agpa iti kakabsat malagip ko DJ lesson idi Wednesday ko na ni Brad Pitt ket iti Matthew 6:33 nga talaga nga unaan ko na unaan tayo nga sapulen iti pagarian iti Dios. Ket anyaman dagiti tartarigagay tayo ta amok kakabsat nga adu nga talaga dagitay concerns tayo concerns tayo iti pamilya, kadagiti anak, kuno dagiti agbasbasa iti pinagbasa da nga masapol nga talaga nga masursuro tayo kakabsat nga talaga nga iyo na ni Apo Dios iti anyaman nga aspeto. So kasano tayo nga maaramid daytoy. So maybe just like the disciples nga kunada, in John 6 nga, it is a hard teaching. Ngumahaan kakabsat that if we hold on to the promises of God, ijay ni-share pa ni Kuya Pet, ijay Jeremiah 29:11, nga ni Apo Dios ket iplano na para itunggal may sa kadagiti anak na ket success. Isu nga masapul nga talaga nga o sudyo ko na ni Brad Aldwin tatay nga haan nga agtan tayo nga agtalek iti bagi tayo. No dikit di agtalek tayo kani Apo Hesus Kristo. Ta isu na iti makaammo iti best para kada tayo. Ang amin hala nga iti agda mga biag but more so iti biag nga umayto is which is the eternal life na kun natay kakabsaton no biag ijay kingdom nanto. So DJ Laeng kakabsat, praise the Lord. Praise the Lord. Okay, so DJ, so we need to trust God nga talaga DJ, so God knows what is best for all of us. Okay, so agtalik tayo lang kay Hesus Kristo. Okay, so tawagan tayo ni Brad Aldwin. Pagsublin tayo. So nagpindas iti nga may sama din na sa lutsod iti tunggal may sa kada tayo. Ito na dito kasanumpay nga mapauneg ken mapatidker iti panagtalek ken pannakapnek mo ken Apo Hesus iti inaldawal daw. Iti ngamin biag iti maysa nga at daanan ni Apo Hesus iti biag na nga isu iti tinapay iti biag ket masapol nga addaan iti panagtulnog ken jay panamati. Iyari ko man DJ panagtulnog ko na iyari ko man DJ may isang aligay nga addaan iti upat nga rayos. Sa DJ nga na iso iti nakaikaptan na DJ nga rayos. Kat nakapintinta sila unay nga dito nga illustration kat may picture tayo iti panunod tayo nga kas lang dito iti may isang nga dapat aramidan ti may isang sumursurot uno disipulo ni Christ iti may isang namati ken ni Kristo nga iti hub ni Christ dijay isuna ti sentro iti biag na isuna iti nakafokusan DJ imatang na kata ni Christ iti Diyos na iso iti priority na kata ada DJ upat nga spoke nga mangi-connectar ka DJ rim kan DJ ligay ket ada dagitoy mangpatibker tapnon DJ nga ligay ket gumana nga estilo ket umuna DJ panagbasa iti sasaon ni Apo Dios nasken launay nga ti maysa nga biag nagbibiyag iti nadyusan ket mammo na iti kinapudno nga aggapu iti Biblia ket nasisita unay nga ti tawag balin kung kuana iti lifestyle iti panagbasa wenno DJ habit iti panagbasa iti sasao ti Dios saan laeng agbasa no diget mga adal ken mga miris ken talaga nga mangiaplikar ket daytoy sao ni Apo Dios isu iti kinapudno nga rumbeng suruten ti namati ken kuana tapnon nalinteg DJ dalan na ken saan nga mayaw awan
Ti may kadwa nga rayos ket DJ panagkararag. Amuti amin nagkararag ng kasano DJ content DJ kararag tayo. DJ linaon DJ puso tayo nagkararag tayo. Nalabit nga saan nga kwa nga DJ umiso kuno inline DJ pagetan niya po Diyos. Tingamin. So DJ kailangan nga ti kararag tayo masapol nga agga at kwa DJ inline DJ pagetan niya po Diyos. DJ may sapay nga rayos iso DJ panaki fellowship. Fellowship ako na iso DJ pinakikadkadwa kadagiti namati kan nagiti believers kasi no once nga kuna na ngayon DJ Bible ket bad company corrupts good character. Oray man may sakan nga namati no timot kadkadwam gitay saan nga nadyusan iti na talaga nga may impluwensya ang kaso may isang nga pamalagip kadagiti estudyante, nagiti teenagers, nagiti nagiti youth. So DJ kan DJ may kadwa DJ panang fulfill DJ Great Commission disciple making kuna na go and make disciples. So napatigunay dagitoy ti may nga aramiden natural laeng at may nga sumursurot kan ni Apo Diyos ket kastitar aramiden na kuna nga minti lobong ket abnormal det. So abnormal tay gayam nga namati ngem iti matang ti Diyos datayo iti pudpudno nga baro nga tattao ni Apo Diyos. So manen iti DJ Lee gaya talaga agbalin nga na ipapuswan pa nagtulnog no dagiti nga banbanag ket mararami diti biag ti maysa nga namati. So DJ lang rapsat. Okay, so thank you Brad Aldwin. So kasano tayo mapauneg kay mapatibker ti panagtalektay ken ni Apo. So ito muna nga imbagada iti kabsa tayo ket nati pinagbasa talaga ti Biblia tapno maamutay nga isuna can legit truth it should become a lifestyle ng baga ni Brad Aldwin. And DJ napaka-importante pa ni DJ prayer tayo especially the content because anabati content nga talaga matagi prayer tayo. Self-centered ba pa rin yung prayer natin or other-centered? And of course, it should become magiging natural na ito yung behavior natin. And through that ay mas mapatibker tayo na yung pinagtalektay kay ni Apo Hesus Kristo tinaldaw-aldaw. Okay, so nakapinpintas na share dagiti kakabsat tayo tapno tayo ma-remember tayo amin dagiti nagsaritan tayo tatang arabi awagak ni sis Aning isunto ti mangted ti summary and tay applications tapno through that applications tayo kunatay tatay kino dagiti hindi lang talaga pinagbasa kailangan yung i-apply natin para mas magiging native care, yung foundation bakit mas mapauneg. Okay, so sis Ani. Sige, tapno di ko na ni Brad Nathan itatay, remember tayo, amukmat nga talaga nga dumdumngag tayo amin and I know nga talaga nga by heart tayo nga awawatin dagitoy nga sasaon ni Apo. So, kung tayo itatay nga ni Apo Hesus Kristo iti tinapay ti biag pudno nga isuna iti mangted iti panakapnek iti puso iti maysa nga mamatiken kuana. Kun saan lang nga daytoy aya adaman ti panakawaw tayo ket isuna nga talaga iti mangquench wenno maiket ti panakawaw tayo no talaga nga napauneg iti relasyon tayo ken kuana. Ket kadagiti na i-share itatay nakita tayo nga naamuan tayo nga kasano nga rod nga makita no daytoy no adda ni Apo Hesus Kristo kada tayo ni pudpud no matlang nga inawat tayo iti
tinapay iti biyag. So naibaga itatay nga may nga pakakitaan kakabsat ket isu detoy pinangibiyag tayo iti nasantuan nga biyag wenno nadyosan a biyag. So kasano nga makita daytoy babaan iti panagbalbaliw iti perspektibo, ma-learn tayo maten kakabsat nga i-prioritize ni Apo Dios ta makita tayo nga rod nga isuna nga talaga iti paggapuan iti life. Oo, ken niibaga pa itatay nga talagang no datayo adda ni Apo Hesukristo kada tayo natural lang nga talagan iti agtulnog aya haan nga agpanunot tayo pay nga islang adapay lang di panagdulod di panunot tayo no arami din tayo pay iti pinag-quiet time no makaring tayo iti bigat no agatenda inakba agatenda iti Bible study. So dagiti kakabsat iti mabalbaliwan ken mas lalo pay nga talagang umuneg iti desire tayo nga talaga nga makisarita kani Apo Dios, ken maging excited tayo nga talaga nga i-aplikar ang aming dagitoy nga malalearn tayo from our personal time with God, ken amin-amin nga dagiti kas lang ko makakasto nga fellowship. So ana nga rod ti arami din tayo, so as an application, let's desire to be deeper in our relationship ti pinakisasarita tayo kani Apo Dios. Let us fix our eyes kani Apo Hesukristo haan nga dagiti material tayo nga banbanag kasi no kumita ti nga talaga iti Facebook nakadado iti mabalin nga mangguyod kada tayo adda ti pan nakariing iti worldliness iti flesh tayo kakabsat. Ken maudi di ko natating Mrs. Marge nga it should be natural for us nga talagang i-share mat ni Apo Hesukristo iti dadumang nga tattao nga han pinakamamukin ko ana and let us also help them nga talagang agro kada ti pamati ket makuna tayo kakabsat nga amin tayo ket marikna tayo iti pudpudno nga adaan iti talna ken pannakapnek iti biyag. So DJ Laeng, I hope nga amin nga na-learn tayo itata, dati puso tayo ket graduate iti ragsak na tapno makita mo iti sabali nga tattao. Praise the Lord. Okay, thank you sis. So DJ kabuuan DJ tayo topic tayo tata. Very clear DJ imbaga ni sis aning applications tayo tatang rabi. We need to yung natin yung desires kay ma-develop talaga. Desires for God and of course desires to read His Word every day. Then as we continue to desires, ma-develop din sa atin yung ma-fix natin, okay? Makita natin isang talaga the satisfaction ni lang Jesus Christ, not on these worldly things, but it is only through Christ yung pakakitaan ti satisfaction, the full ko natin at pinang-describe ito tayan full nga naka-satisfying hanggang desires di sabsabalit. Okay, and of course, the applications tayo is to share the Word of God because there are a lot of people out there nga talaga nga agkasapulan kasapulan kay Hesukristo. It is our duty or it should be an outflow of our love to Jesus Christ nga may share mo DJ word na for other people. Tapno mamamod na pa. Kat tatangarabi madi malpas dito no di tayo awagan na tayo nakagwapo nga kapsat tayo itoy. Ay so mamati mang-share na tayo ebanghelyo and of course invitean na tayo na kita agbibuyat dito tayo tatang madama. Okay, so Brother Aldwin. Sige, manen kakabsat, naimbang nga rabi iti tungga. Maysa, ket kuman nga i-share kada kayo, iti gospel, may panggap kada ito yung topiko tayo, nga kunana, passage tayo, pinunan ni Jesus, na Shakti, tinapay tibiyag. At nagpintas, dagitay nangigan tayo, masasaon niya Apo Diyos, kagayem, ken kakabsat, nabsugtay kadi, kadagiti nangigan tayo. Kapadimet lang na adal tayo, ken may aplikar tayo, itibiyag tayo. Kinunan ni Apo Jesus, Shakti tinapay tibiyag,
ti umay kanyak dinto mabisinan ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Nalawag gagayan ken kakabsat nga ibagbaga ni Apo Jesus nga isuna ti taraon nga makapnek. Awanen sa bali isuna laeng. Tangamin ti tao saan laeng agbibiyag iti pisikal no diket agbiag pay isuna iti spiritual. Daytoy tinasken nga mamuan tayo nga ti tao ket pinarswa ti Dios. Pinarswa na tayo ti Dios kalanglangana. Ngarod kasapulan ti tao ti Dios ta isuna tinangted iti biag na. Ngem no dadduma natangken ti puso ti tao ta ibagana nga diak kasapulan ti Dios. Kunapay ti tao nagragsak ti biag ko iti agdama saan ko kasapulan ti Dios. Apay ngamin kastoy ti panunot ti tao. Kaputat ti tao ket again enjoy ti basol ken agtaltalek iti bukod na nga bagi ken abilidad. Ket ti klase ti kastoy nga tao ket spiritually dead wenno awan spiritual ken ayan-ayat nga relasyon na ken Apo Dios. Isut gapuna nga ti lugar da ket impyerno. Daytoy ti problema ti tao. Saan nga maliklikan ti managbasol nga tao ti pungtot ken rungsot ti Dios. Daytoy ti aday di Biblia. Ket daytoy ti solusyon ti problema ti tao ni Apo Jesus. Takunana siya ti tinapay ti biag. Ti umay kanyak ket saan nga mabisinan ti mamati kanyak ket saan nga mawaw. Nalawag nga kunana nga siya ti tinapay ti biag. Awan masarakan tayo dito'y Biblia nga adda sa bali nga nangibaga kadaytoy. Ta kinunapay ni Apo Jesus saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket titunggal balikas nga aggapo iti Dios. Isu nga kasapulan ti tao nga agbasa iti sasao ti Dios. Saan laeng nga agbasa no di ket sukimaten ken amirisen ken kangrunaan na i-aplikar tapnon dumakkel isuna ti spiritual nga biag na. Tati pudpudno nga taraon ket masarakan laeng ken Apo Jesus. Tati biag nga awan isuna ket awan mamaay na. Mamaay ti biag. Isuna ti pudpudno nga kaipapanan ti biag. Kasapulam nga rod gagayem ken kakabsat. Ni Apo Jesus ti biag mo. Ket awatem isuna akas personal nga Dios mo ken mangisalakan ken ka. Ket ikagumaam nga madaan ka ti panagbisin ken panakawaw iti kinalinteg ti Dios ken iti sasaona. So daytoy kakabsat may isa nga pamalaag talaga ken panang remind kada tayo iti sasaon ni Apo Dios nga isuna laeng iti kasapulan tayo tapnon agbiag tayo iti addaan jay pudpudno nga purpose iti pannakaparswa. Ayan. So awisen kay man nga rod iti may isa nga kararag kakabsat gagayem ket agkararag tay nga rod managayat ken manangasing nga Dios aminek nga dadagiti gundaway nga napukaw iti pamatik ken ka adda dagiti gundaway Apo Dios nga ti bukod kulaeng nga pagayatan ti aramitek ket adda dagiti gundaway Apo Dios nga again enjoy iti basol ken iti agdama Apo Dios again enjoy pelang kadagiti madi nga aramid gaputa saan ko pa Apo Dios nga naawat ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan ket itatanga gundaway Apo Dios pakumbaba iti sangwanam ket dumawat Apo Dios iti pamakawan mo ket awisen ka awaten ka Apo Dios Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag ko ket manipud ita sikan iti mangkontrol iti biag ko ken turong
iti pagayatam ket tulungan nak Apo Dios nga dagitoy nga sasaom mo Lord God ket agbalin nga manual iti biag ko tapnon agbiaga iti pagayata mo Lord God. Agyaman kami, agyaman na Apo Diyos, iti ayat mo kanyak, ken iti dagiti sasaom nga mang nourish o Lord God iti biag ko iti ni spiritual. Agyaman na, ket iti kararag ko, tinagan ni Apo Jesus. Amen. So, yan kakapsat. Okay, so thank you, Brad Alvin. So, amok nga ado tinatignay, ti puspuso na. In-share mo Brad, and tata, awagak man ni Sis Marjorie para kadagiti announcement tayo, kan isong tumay ti mangilid mo tin ti closing prayer tayo tata nga rabi. Sis Marge. So praise the Lord, kakabsat. Sakbay nga saratay dating aramid tayo kat ada pwede giti few announcements nga naskad nga maamuan tayo. So dati Lifeline every Wednesday iti 6 to 7 p.m. iti malam kat maangay daytoy iso nga maawis kayo. Digiti gagayemyo, digiti amin nga kontaksyo kat mabalin nga awisan tayo amin ida kakabsat tapno nun adumot digiti masurusuro da. Kanhan lang agpatingga ijay every night. From Monday to Saturday, ada iti kastoy, kasla deti inobrata ita, nga Lifeline topic review. Tapnon mas pay nga maawatan tayo iti non-unag, mas klaro, point per point, dagiti maadal tayo iti Lifeline iti kada Wednesday. Kan may sapay, deti ti may sapay nga importante nga maaramid kakabsat, every first Saturday of the month, ada iti mang angay nga DIPF, uno day in prayer and fasting. So we encourage nga everyone kat makapag-participate iti daytoy. Kan every last Saturday of the month, so sumaruno iti March 26, adda iti maangay nga Freedom in Christ. Uno Encounter with God retreat kat dagiti contacts tayo hoping and praying nga maipa-join tayon tumot ida kakabsat detoy maangay nga Freedom in Christ. And also, iti kada Domingo, we are having our Sunday worship service. Ijay Cup Building, ijay Lawag. Iti oras ti 8:30, iti bigat, aging gana iti 10 o'clock. Kat adda digiti groups nga maki face to face. Ngam orayhan tayo makapan kakabsat. It's also available iti FB page kan iti YouTube. So mabalin tayo lata makabuya. And iti malam iti Sunday, we have our PSOL class. From 1:30 to 2:30 p.m. So we encourage our contacts nga maka-join iti daytoy nga klase. So praise the Lord kakabsat. So intay nga rodan isara daytoy nga aramid tayo, awisan kayo man nga agdumog kat agkararag tayo. Amami nga nailangitan, agyamang kami unay Apo Diyos, iti daytoy nga gundaway, iti dayaw mi Apo, iti napatagnanagan mo. Kat agyamang kami iti napagtutungtungan mi manen ita Apo Diyos, mamati kami Lord, nga amin nga nakabuya, kat maddaan Apo iti pudpudno, nga panakapnek, babaan kadagiti sasaom, Apo Diyos, nga sika iti pudpudno nga tinapay. Kat Lord, ikumit mi nga rod keng ka, amin dagiti nakabuya, Apo Diyos, nga dagiti nangaganda, kat hanlang agtalinaed, nga nangagan, no di kat di maamiris da Apo Diyos, kat agtalinaed iti puso da, kat talaga nga awaten da kamot Apo Diyos kas Diyos kan mangisalakan da kan hanlang agpatingga ditoy no di ket di ma-develop titong galmay sa Apo iti intimacy iti panagbasa iti Biblia kas tapay iti panagtulnog ken ka. Agyamang kami unay Apo Diyos ket pudno nga awan iti imposible. You are indeed so good to us all the time. Father, we would like to say we love you and thank you. Dagitoy Apo Diyos iti karkararagmi baban iti tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. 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 Okay, so good evening, kakabsat. Okay, so kaway-kaway dyan. Hello, Okay, everyone. So, kakabsat, so goodbye and see you again. God Okay, bless. so, God God bless. bless, kakabsat. See you again next Monday.
Bye-bye. Bye.